Pamiętam, panie Biedrona, to było pod koniec wojny. Jakoś tak jeszcze niby Niemcy byli, ale już Ruskich słychać było. Popierdywały te ich kartusze nad miastem. Żona zabrała córkę i chodu do piwnicy. No skrytka tam była po Żydach. A jej mówię, co ty głupia? I sam zostałem. No bała się Ruskich jak diabeł święconej wody. Że niby nam Kałmuki córkę zgwałcą, albo co? Włażę przed dom, a tu Niemcy w popłochu spieprzają jak się kurzy. Pewnie też się bali, że ich Ruscy zgwałcą, nie? Kameradem! Ruscy to obchałem! A spierdalaj! Pusto się zrobiło, cisza jak makiem zasiał. Idę, w dłoniach trzymam bochenę chleba. No niby na powitanie, nie? I nagle panie Biedrona staje przede mną taki jeden z kośnoki, z pepeszą. A on do mnie. Zbaraniałem, no. Polak jestem, mówię mu do jasnej cholery. A on? Paniak? No, luki wierch. Stoję z tym bochenkiem chleba nad głową, a on na mój zegarek spogląda i głupio się uśmiecha. Zdjął mi z ręki, podciągnął rękaw kufajki i zakłada sobie. Mówię mu, towarzysz sołdat, no jakże tak? Ech, Polak, Polak, ja tibia swabadiła, tibia żałko. Za pabiedu, ciach! O! Spiliśmy się, panie Biedrone, jak dwa wieprze. Kiedy następnego rana obudziłem się pod stołem, zobaczyłem głowę mojej własnej żony. Wolni jesteśmy, Maryśka! Wykrzyknąłem. A ona dała mi w pysk. Ty wolny! Jak dzika świnia! Chyba jeszcze pijany, wydarła się nade mną. Wstaję, podchodzę do okna, patrzę i oczom własnym nie wierzę. No kurwa, na Niemcy wróciły! Na bruku przed domem leżał mój Ruski, kufajka we krwi, a ręka zmiażdżona. Ani śladu mojego zegarka. Tak jest, mój Julku! Stanie człowiek czasem przed lustrem, pogapi się trochę, ulknie sobie brzozowej. Dużo się tego wypić nie da, bo zemdli, ale za to bardzo ładnie pachnie. I nikt mu nie ubliży pijak. No! No niechże pan sam spróbuje. No! Cholera! A co? Jasna cholera! O, krucia! Palec, panie Anatolu. Dziękuję, dziękuję. To już drugi w tym tygodniu. Pałż na parapecie.